Cyfle gwirioneddol fan hyn i'r Cwins o Gaerfyrddin. Lain lan. 20 munud ar y cloc yn barod. Dal i edrych am gais cyntaf y prynawn. A di hwnna'n mynd i ddod odi i Lewis Morgan, y bachwr sy'n cadw i record o sgori ceisiau yn wych y tymor yma, fel nath e'r tymor diwetha. Lloyd yn trio codi'r pwysau, a dwi'n edrych am yr ystlys. Wel, dwi ddim yn ffindo hi. Gŵr peryg, Steph Evans yn gwisgo 25 unwaith eto. Mewn i'r 2 ar 20, mae fe'n mynd. Hwna di mynd mlaen. Nadi, cael ei rwygo mas, medd y dyfarnwr Ben Breakspear. A Davies yn ochr gami. Dangos i gryfder hefyd. A dwi'n mynd i dirio, cais unigol gwych i mewnwr Cwins Caerfyrddin, Rodri Davies. Nhw'n mellach ar y blaen. Pontypool wedi bod o dan bwysau aruthrol. Dyna beth sy'n digwydd pan mae gwynt o gwmpas rygbi. Un tîm yn dominyddu. A dyna beth mae'r Cwins yn neud ar hyn o bryd. Cadw'n dyn. Yn y pac, Lee Taylor y moyn y bil, mae fe'n cael i. O, dyw e'n cyrraedd. O, Modfeddi yn bryn. Pas flat, MacDonald. O, dyw wedi cael ei hyrfio nôl. Nadi, trydydd cais o'r prynawn i'r Cwins. A hwnna'n dod i'r canolor sydd gyda'r Scarlets, Gabe MacDonald. I gêm gyntaf o'r tymor i'r Cwins, cais cyntaf o'r tymor. Yr ail hanner, y gwynt nawr tu ôl i Bont-y-pŵl. 21-3 ar ôl i Morgan Lloyd. Bron naturiol. Pwy sy'n gystadlu mae bel os rwy'n yn dal gafel yn ni. Bach o fes yn ardal y dacl. Ond bydd Pŵl ddim yn poeni taten. Maen nhw'n edrych am gais. Scott Matthews yn plymio wan ymestyn, ond yn bryn ma fe. Yr eilydd ar y ca, Ieuan Jones yn gwisgo 19. Cais cyntaf y prynawn i Pontypool, ac oedd eisiau fe. Pontypool yn mynd nôl. Yn beth oedd Pontypool wastod yn neud. Cadw'n dyn. Ar y parc. Davies oedd lan yn uchel fyna. A doelyddion ar y cae. Sgarmes yn mynd tu ar ystlys. 2 fetr mas i ni nawr. Ieuan Jones wedi croesi unwaith. Ond o'n gwasgu mewn am un arall. Odi ma fe. Ben Breakspear yn y man ar lle. Yr cais yn un dilys. Trosiad i'r cais diwethan yn holl bwysig i Kieran Meek, ac os mae Pontypool yn ôl o fewn sgôr, ôl o fewn cais. 2 funed sy'n weddill yn y gêm. Oedd i Wood yn cael y bel lawr, oedd i lan yn uchel, ond y law sy'n uchel, a Pontypool sy'n dathlu ar y parc. Ond nhw'n ffindo i ffordd nôl mewn i'r gêm, a maen nhw'n hellach ar y blaen, gyda rhyw funed yn weddill. A'r sgôr terfynol ar Barc, Pontypool. Y tîm cartref yn fuddigol, 24 o bwyntiau i nhw, 21 i'r Cwins.